Hoi anō, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take nui taioreore o te wā, ko Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā rā koe, Pekehauā! Āe, tēnā koe te manahau, nau mai hoki mai ki te ao. Tēnā koe. Ko Ōtautahi anō e whakangāueuetia nei e hoa. Ā, e aroha atu ana ki a rātou, e, ko kite atu i ngā pikitia i te rā nei, mō ngā whānau e raruraru tonu nei, ā, kua, kua rū te whenua, kua korokopūpū mai, kua koropupū mai te wai, ā, kua taka mai, ā, ngā, ngā toka nui ki runga i ngā whānau, ā, ngā whare anō hoki, e hoa, ka nui te aroha ki a rātou. Mm. Ko te pātai nui pea, he take rānei o te whakatū anō i taua whaitua? Ehara kei te pātai uaua tērā, māmā noa iho ki a au te noho mai i Pōneke nei ki te kōrero mō tērā take, engari pai kē me kōrero ki a Ngāi Tahu tonu, ki ngā mea e noho mai ki reira. Tērā pea kua pā nā te kaha pā mai o, o, o mataku, o āwangawanga, o ānipa ki te ngākau, ā, tērā pea kua huri atu wētahi ki te whai atu i tētahi huarahi hou, ki tētahi kāinga hou, kāinga rua rānei, ā, pai kē me waiho ake mā te, mā te hāpori o tērā kāinga, tērā, tērā pātai whakautu. Mm. Kia huri ake tāua ki te kōrero mō te kōwhiringa pōti motuhake i Te Tai Tokerau, e wero ana koe i ngā mahi a Hone Harawira i te kōwhiringa pōti rā mō te tinihanga me te mahi nanakia e pā ana ki tērā o ngā kōwhiringa pōti. He aha koe i kōrero pērā ai? Ina tata nei kua puta ētahi kōrero i a Hone, otirā, ētahi o ngā pānui o te hunga e tautoko nei te mana pāti me te kī atu i kaha tautoko te Pāti Māori i a Nāhinara i ngā pōti o te Whare Pāremata. E hoa, he rūkahu tērā. Kaha ake tā mātou whakahē i a Nāhinara ki tērā o Reipa, ka tahi. Ka rua, ko tana kōrero, kua i tukuna e te Pāti Māori, i whakaae atu rānei te Pāti Māori kia tuku i ētahi pūtea ki ngā, me kī, ngā kura ā-nohe, ā, kura ā-noho, ā, ngā private schools, kei te hē tērā rawa, tērā kōrero, kāore mātou i paku aro ki tērā, nā te Act Party kē tērā kaupapa. Ka toru, ko tana whakahē, ā, ko tana, ā, kī mai kāore te Pāti Māori i tuku pūtea ki ngā kura kaupapa Māori. E hoa, ā, 61 miriona tāra kua tukuna atu ki ngā kura kaupapa Māori. Ko tāna, E, kua, kua, kua poroa te, te pūtea ki te whānau ora, kei te hē anō rā tērā. Koinei au e kī nei, ā, i, he mahi tinihanga, he mani, he mahi rūkahu tonu ki te iwi, ā, ko tāku, ko te whakatikatika i te hē ki ngā kōrero e tika ana. Mm. E hoa, he ai ki ngā tatauranga, kei muri noa atu tō koutou tangata Solomon Tipene, kei te whakaae rānei koe he nui ngā mahi hei mahi māna e tahuri ai te hunga pōti ki a ia? Well, he, he mahi nui kei mua i a mātou katoa. Uh, te tikanga ia, ka kaha tonu mātou ki te whakapau i te werawera mai tēnei wā ki te rā pōti. Ehara i te mea e pā ana, ko tēnei take e pā ana ki a Horomona i tōna kotahi, ko te Pāti Māori tonu kei te whakapau i tōna kaha. Āe, he mahi uaua engari ehara tērā i te mea hou ki a mātou. Ko tā mātou ko te, ko te whakapau i te, i te kaha kia eke ki te taumata e tika ana, kia eke panuku, kia eke Tangaroa. Mm. Me pēhea rā e hoa, mōkore anō te mihi, tēnā rā koe. Kia ora rawa atu.